uthi ndihlaliswe apho 6 months usabalisa ke tata uLethiwe uLethiwe akakadibani nam. Oh yes. Uthi ke ndikhutshiwe ke apho ndaze nasetyenziswa ndithunywa kwindawo ekuthiwa koLehonyeding uba ndiyobulela abantu kumaqela ebhola nakwiiconcert. Utsho kanjalo. Uthi oku kubalele kwelapha icala siva ingoma beyena lo tata ulele ngasemnyango futhi uba yabefuna usibulela benovela vale apha emnyango thina singapha vele eish sive ingoma ehlabela hawu yatswana liwena hawu yatswana liwena hawu. Enye into ke ngoku njengoba ekhulula nje akanazo ezinyama njengoba sihleli thina sihleli ngemphundumusi akanazo ngamathambo apha ngemva kubhalwe 666 omkhulu. Hayibo. Nalapha ke zingalo kunamasiba yazincanda. Yes. Ndiyabathika ke abazalwane lento. Uthi akakhangela into yankosi lo uyatya qa agqibalale. Athi utamnciyekeni futhi kubeke ndalala izawuthetha inkosi. Uyifundi yathetha gqitha apha eTexini ndibuka nezinto. Athi utamnci awufuna ulala mami. Khawulale mani. Uyayazi ke na uba once ndalala zawuvuka nsithi ndabona intoni ndabona so wayevela athi lala mami. Salahleka apha. Silahlekiswa into uba ithi inkosi kum ebusuku ngoku sendilila ngonama sayazi nalento bendihamba. Andishawuta umama sefuna ukundibetha ngoku. Uthi ndivukwa ngalamaqhinga am angoku ya. Udla imali yecawe, udla imali yesondo, uhamba into engaziwayo uthi ubone into. Athi inkosi andihambi mina nabantu abangahlangenanga. Anikho bayi-1. Hayi ke ndathi inkosi asikho bayi-1 andazi noba ubayi-1 kukuthini. Utamncike athi nguye ke othetha yonke lento abaxeli bazalwana ayizuphumelela lento. Xa ethi asikho yi-1 it means asizukwazi sawukwenzakalela kule ndawo. Yes. Kungcono masijikeni. Hayi ke sacele kwafona esilahlekile kwafonela uba abantu ubana sinaba nendawo ulala napha eThekwini. Hayi kwacaba bakhona abantu abazwasala lapha. Okay. Silele ke pha inkosi yathi hlanganani. Uqukani repentani. Andazi kwa urepenta ncam ba yintoni. Andimxelele ke udamba hey kuthiwa pha masirepente kuba thina hayi ke nyani ke omama bayayazi mos inkosi bayayazi into yokuphenduka. Yes. Hayi ke kwamnandi ke nyani emveni koba kuphenduka uyachaza inkosi bahambani niye ngase North Beach nizawudibana nomfonxe bento ethile nibuze kuyizona isakule ndawo. Okay. Saphuma ke nyani xa sifonyana nanku umfo usilindile phansi komthi. Wazi uchaziwe ke igama ndizolichaza igama lakhe. Alright. Akunankinga ya. Wasisa ke kule ndawo le ndawo ke yindawo abantu abajejwayele ukuya kuyo ekuthorishelwa kuyo. Futhi abantu abangaziyo ukuthi le ndawo indawo yobumnyama le. Usathana usebenza izinto zakhe but abantu bayabothorisha babuka izilwane babuka intoni but yona yindawo usathana asebenzela kuyo. Kwafuna yasithandaze ke apha inkosi yanibonisa yandingenisa lento obana ube ngathi uyesuka ungeniswa kwiiroom zalapha. Ndafika kukhona apha umuntu owathi kumwanikeza yayibona icup yabona mhlawumbe xa kudlala ibhola icup enhle. Wathi uba uyayivuma lento yokubana ungayenzi lento uzenza kunikeza le cup. Hey right. So ndayibetha le cup yawa and then kuzofika omnye wanikeza imali egcwele ibox. So ndala emveni kokwangathi kuwohloka into. Yabe seyithi ke inkosi uba ubuzithathile ezazinto ubuza wangomnye wabantu baphaya. So kunantsikwa ngobutyebi kule ndawo. Okay. And then ke ngozabe sithi ke ngokuhambani kwizitrato zonke zozithathu zale ndawo. Yes. Declare. Mna ke andazi nokudeclare ndathi kuthiwa makudeclarewe. Mna ndachopha pha phansi bazula kodwa ngibethandaza bayena ngaselwandle bathini. Yathi inkosi ke nigqibile ke godukani.
indawo nje lena nje emnandi nje abantu bayakhona mhlawumbe abantu baya kuyo futhi for bayithanda. entertainment nje. Yes. Yes. Zikhona ezinye izinto azibona mhlawumbe ezi affect abantu. Yindawo apha bona mhlambe abantwana besikolo ukuthi Yes. bayathorisha. Eh. So zindawo ababukiswa kuzo. Mm. Ezinye zezilwanyane, Yes. ezinye izinto nezinye izi-games, Mhm. zintuntuni. Kodwa ingase North Beach le ndawo. Okay. So yathi inkosi masingene sinyathele nje. Yes. Sangena ke sabulisa. Mm. uTamce wayena anike izwi inkosi ubana makafika athethe nabantu balapho kanjani. Okay, yes. Yes. Mm. So hayi ke saphuma ke sabe siyabuya. Yes. Hayi ke sebeyavuya ke ngokomama. Tyhini mntanami namdi naye umama engumntu ethanda zathi ubona into ethile. But ngoku seyindima akasafuni ngoku. Athi yazi mfundisi ngoku sithanazayo ndibona into ethile nethile. Uyabona ke rhadi ngoku usithi masijike sekumnandi ke ngosesiyabuya. Yes. Hayi ke sabuya sazoreporta. Ayi kwaba kuhle ke. Aphe nathi inkosi hayi ke ndiyakuthuma ndifuna ungene uyeke ukutya insuku ezi10. Okay. Ndisemncinci ke ngoku nje oba kuthethwa lento. Mhm. Uzawusela iti kuphela. Yo walwa umama ngeke. Ish. Usemncinci lo muntu dad nje abanawukwazi wathi yathi inkosi akutsho kutsho mna mami. Hayi Tamce utsho bani? Utsho lo muntu. Yes. Ngoba uthi ufuna undilungiselela uba kukhona into afuna ndiye kuyo. Oh yes. Efuneka sindiyo kuyilungisa. Hayi kwancama umama boma akuchonga umuntu. Funa phinde nditsho kwa ndithi mama ufikile la muntu uthi mina mandiyohlala emishini ndingatyi. Ndingatyi nenyama ndingatyi ungandiphatheli nechips ungandiphinanto. Yes. Uzawukwazi ndithi ewe. Ndithi hayi. Cha uTamncene uthi uTamncene uthi uzandincedisa. Hayi ke. Ndithi ke mina ke ndithi aphinda afike lo muntu ndithi kuye siyafunda esikolweni sami. So andizukwazi mina ukuya kulento athi ubuswelekile ndakubuyisa. Yes. Uba ubuswelekile buzofunda phi? Mina ndikubuyiselanga ubana ubuyele esikolweni. Ndikubuyisele umsebenzi wami. Oh yes. So ke uzowenza lo umsebenzi. Awuse ngoko athi avela athi kuvela amagama Jeremiah chapter 31 verse 3. Uthi ndikuthandile ngothando olungunaphakade ngenxa yoko ndikwelulele inceba. Ish. Uthi ke wena memela usekho wena. Uphila ubomi be-second chance. So le into oyiphilayo obabomi bubufile pha abantu bethandaza bobemelwa ubufundile ndazibuyisela ngokwami. Yes. Uba uzokwenza wami umsebenzi so awuzukwazi ke. Ndiyakuthuma. Oh yebo. Mhlambe ndotsho bakuthi ncaye uthi lo muntu mina undelulele inceba kwathini betsho kanjani ndithi uyakavele igama elibhalwe Jeremiah eBhayibhelini bafunde. Yes. Hayi ke athi hayi ke uyeva ke rhadi mama kayifuni ke lento kodwa sesilambile uhambo lokuqala. Yeah. Kodwa kusalayo kaloku umzali ufuna umntana akhe aphinde phi esikolweni. Hayi ke safasta apha futhi ndinamandla nayo adada uTamnca utyanga uthena udlala nje. Ithi ayandlanga ibifikile inkosi yathi. Yes. Hayi ke ugqiba kwami fasting kuzawakho inkonzo noma ayipasika napha inkonzweni. Okay. So uyabona ke xa kulungiswa kulungisela uba kuzofika abantu and yayisivuyisa lonto thina. Ubana kuzawukhe kubekho abantu abanye abazitwana abanye icaba ke bazodlala nathi. Nathi ke sifaka ichopho sapha ecaweni ke kube mnandi. Yes. But kasikabi ngabantu ababhadlileyo nami ke ndandike ndibizwe phaphandle ndizidlalela kuthi yathini inkosi intombi. Yathi ndichaze ngenye imini ndilibale. Yes. Mntamza kuphi drink ke mntanami ndithi ndizama ukukhumbula because ndayifuna nayo le drink. Khumbule ndichaze. So kuyalungiselelwa siyathunywa so kuyolandwa imattress ezokulala abantu. Oh yes. Uba andithi kuzofika abantu bazofika besuka kwendawo bazolala apha. So ezitrase zibekwe lapha phandle zinyusiwe zagcwele udonga. So nami vele ndikhwele pha phezulu kwazo ndiyaxhuma
ndiyadlala pha phezu kwazo. Yeah. Ithi ndisaxhuma uyabona xa kuphela ifilimu Yes. unyuke la magama. Oh, So ndibona amagama abhalwe bold. yes. Athi ndingu-Israel Manosa waseLesotho, umnquli kaSathane. Ndincede Khalipha ndihlangule. Nditsibe ndikutamci. Ndifike esemithingini nditamci. Nanku umuntu ethi umnquli kaSathane mandimhlangule. Ndanca phuma ndibame ngesandla. Athi uthini intombi? Emchazela athi jonga ke. Yapha enkosini uthi lo muntu mangaphinda abuya azokuxelela yonke i-details zalento. Yes. Ayike. Okay. Athi hamba mothandaza. Ngifike ndime andithi sisaxhuma sisatsiwa tsiba. Ngifike ndime ngasechapel etafuleni ethi Nkosi ucela ubuyise lo muntu ebebuya ngoba sibhizi ngoku. Kuzoba khona ipasika apha. Yes. Ngoba andizokwazi wendihlala phansi ndibe ndibuza. Ngicela ubuyise lo muntu ngoba mina sayodlala sisaqoqosha apha kuzoba khicawo for ukuthi ndihambe. Yeah. Futhi ke ndigqibile ke ngwanaye enyindo. Yeah. Hayi ke yadlula ipasika akabuyi lo muntu. Kwazokwala nabemveni kwenyanga. Ndilele ke ngophufa ndilelanga ndiyasifundela. So uTamncane enze timetable yokuthi uyadlala 30 minutes. Okay. Uyathandaza 30 minutes. Ufunda izwi 30 minutes. Uyacula, uyaphinda uyathandaza, uyahamba uyodlala kwakhona. Uyohlamba nento zakho zesikolo because bemane nisiya nasesikolweni. Oh. I can so ndizibhale phansi ke izinto. Yes. Xa ebuya esikolweni uba inkosi ithethile esikolweni andisabuyele ekhaya ndibuyela kuTamncane ndimchazile ndimnika incwadi afunde and then sithandaze phinde ndihambe ndigoduke. Hayi ke wazothi ke ngale mini ke ngelixesha ndithandazayo. Yabona ke tata umuntu xa umuntu omncinci ona 13 years akabina qondo wokuthandaza. Yeah. So sasithi xa sithandaza andifaka phakathi kwemilenze yakhe. Enze kubona xa ndilala manje sithi athi mfondini semthandazweni. Oh Yeah, so ke ndihlala apha manje ndithi mhlawumbe ndilele. So ke ngoxa ndibuya ke emthandazweni ndibuye ndifunde lamazwi ebendikhilile wona phaya. Ndithi ngisathi phinde kunyuke lamagama. Athi lamagama ndiyinkulelwane yaseLesotho ndizayithetha ngoba kaloku ibethu uTam xa into ifika yimemorize. Oh yes. Ngoba awuzukwazi uma nisithi ndilibele. Yes. Ngoba xa uthi ndilibele ndiza kubetha. Oh. So ufuna kuyimemorize uyikhawulezise. Yes. Enze kubana ufike soyazi. So noba inkosi ithi ndandimemorize bayithe yathi undikhaliphisile kwathini yena eBhayibhelini. Yes. So nendivayo ke funa ndimemorize. Uthi ke lo muntu ndinkulelwane yaseLesotho kwaNethelenge eMohalezhoek ndingu-Israel Manosa. Ndingumnquli kaSathane ndincede Khalipha ndihlangule. Athi ndithe ndineminyaka 11 ndihlala nomalume wam eMazenot. Ndaze ndanomnqweno wokuthi ndibe nendibano kwezesondo nam una11 years. Uthi ke ndalithola elothuba kwintombazana ena 16 years nandina11 years. Uthi ndalithola elothuba ndizama ukuhamba ngalendlela. Yes. Alifumana elothuba le ntombazana yathi yakugqiba ukuba senze lento yandithatha yandisa kwindawo apho ehlala khona. Ndathi ndisahlala apha ndabona ispeliti. Yes. Kwibra. Oh. Esegold. So ndadlala ngaso kanti ndiye ndasilahla. Kanti esisipeliti luphawu la kwaSathane. Oh. Yathi ke ngobusuku xa ilifuna esisipeliti andayazi. Yaphuma le ntombazana yabiza amadoda amayi4 aphethe iexecutive yayibona executive data. Yini leyo? La ezanto zaziphathwa ngotata bakudala xa beyolobola. Ezabhekana zincinci. Zifike zingathi suitcase. Okay ngiyabona lawo mabheki lawo yesingathi suitcase like amancane yes So uthi afika ke lamadoda avula aqala athi kuba bendingumelusi weyakho ndisiyekile isikolo.
athi kum Israel Manosa awuzuba ngumelusi wakho de kuphele khetha ukufa okanye ukhethe ukuseva uhambe nathi uthi na njengaye nawuphi na umntwana ndoyika ukufa lathi ke ndikhetha ukuniseva baqalisa ke bavula ibriefcase kwavela inhloko zamasana ndosaba bathi beke wayithetha ke lento uzawufa uthi ke bandithatha andonqana ozibize ezindawo kodwa ke bandithatha abandizibize because ya ngoba zindawo at least akusibona abantu izindawo bandithatha ke bandisa kwindawo yokuthiwa kuselirhalaniye eMasero apho ndafika khona umhlaba ongaphansi nongaphezulu apho ndafika ndafaka kulomncunya ndahlaliswa khona ndityiswa amagazi wabantu nenyama zabantu uthi ndihlaliswe apho 6 months usabalisa ke tata kule TV akakadibani nam oh yes uthi ke ndikhutshiwe ke apho ndaze ndasetyenziswa ndithunywa kwindawo ekuthiwa Kolehonyeding uba ndiyobulela abantu kumaqela ebhola nakwi-concert utsho kanjalo uthi ke baninzi khalepha abantu endibabuleleyo kodwa into ebeyimbi endenze abantu bendiyecela uncedo kukubana ndacelwa ukubana ndize nomntana kasista wam andizombiza igama yes okukuphela kwakhe ndala apho sabethwa sohlwaywa ngoma understand kodwa ke funa ndibhale phansi yes athi ke kodwa ke ento ke ngoku eyenza ukubana athi andinamilenze andinazinyawo ndanqunyulwa khona phaya ndisohlwaywa kwathi mandize nentombazana esindisiweyo caba ibithandaza kuphasala ke yonke into yalapho besebenzela khona ngoba caba usathana uyayifuna ngoku ke ngoku kwacaba mabayoyilanda uthi ke asikwazanga ke ukuyibulala kodwa sayidlwengula sayirape uthi ke bonke endandihamba nabo baye babulawa mna njengoba ndilapha nje ndanqunyulwa iinyawo andisenazo inyama zomzimba nenyama zomzimba zikho uthi zatshiswa kaloku okay ke ayibalise lento ndibhala phansi ndiyoxelela uTamci yes athi uTamci uthe ke sihambe nini ndithi ke abe athi ke ngokugqibela ndincede ndihlangule ndifuna ukusindiswa oh yes engqoba ayizomsindisa kanjani na ndingumntana wentombazana mntanama loku yelisuthu kwanetheleko xelela uTamci uTamci oxela ibandla wayixelela leadership yes hayi ke nalapho mama phinde sijiselisane nomama umnandi lo uya eDurban ngoku ufuna ubheka elisuthu udla imali yebandla utsho umama lo wami nomntu mntana mntu ndikufuna kuyo ndikufuna uyofunda yonke lento uyihambayo andifuni I understand mama yes andazi ke kodwa ke kusalayo engayithandi I remember the time awade wanibeka isandla enhloko endithandazela uba Nkosi lento ingene lo mntana mayisuke ayihambe because imphilisa kakubi unomntu asengumuntu osuka akhale nje espaceni ngamazi ba utheni athandaze nje kudliwa ayibona into ezingaziwayo andiyifuni lento oh yeah kanti uzaxa egqiba inkosi ifika ithi ndiyakuthuma kusasa itsho kusasa yeah inkosi nanoba yamphendula noba iyathetha naye kodwa yona ibingatshintshi yes okay kwacaba ngoma kwenziwe ke ipassport nisemncinci ke nami enzelwa ke itemporal passport yalibiza inkosi ixesha efuna kwanjwe ngayo kuye yathi ke inkosi kumba nguwe ke umuntu ozomhlangula lo muntu yes andazi nami ke ubanza umhlangula kanjani kodwa ke into endaziyo that lo nto inkosi ethi mandiyenze
Yes. ndiyayenza nokuthi notamncinci le nifundisa ukuthandaza ngosendiyakwazi uthandaza Yes. and naye ngoseyaxakwa that why ndithandaza kanje Oh. senikwazi uthandaza kanje because inkosi iyandithandazisa. Yes. Okay. Kuthe kuselapho kulungiselelwa ke kuba ndihambe seyaphela iPasika. Noma emveni kwenyanga yathi inkosi ke tata ayibuyi ithi uyanini pha. Ibuya ithi uhambe kanjani eLesotho. Oh yeah. Yes. Ndithi ke mna ke andihambanga ngoba kaloku akhange ndibe nayo nemali. Nemoto ayikho, imoto katamngconakele. Ibe yithi ke ngexesha elithile ndikufuna eLesotho. Oh. Futhi ayitsho kabuhlungu. Kumnandi ukuncokola naye ngathi ngangahambi. Oh yes. Ukho lanto yovuyo kodwa iyakhomanda. Yes. Ngathi ndifuna into ethile. And then ke bokwayiwa ke kwi-family meeting kwi-leadership kwacaba utamkhulu uthi hayi makuyiwe apha. Yebo. Nyani ke yathi ke inkosi ke kuthi uzawufuneka ke nembathe ezirhwexayo. Yesirhexayo esinjani? Ithi yembatha hayi itsho njengoba ndikubasela kaloku uzova ngami. Oh okay. Ithi ke nembathe ezirhwexayo. Ndiyitsho ke late ke kuhlangene ndithi hayi kuthi asembethe ezirhwexayo. Bayathetha ke ngoku. Athi omnye utata xa into ukuthi mhlamba kuthi ubana yembathani ibhatyi. Athi utamncane nam andazi. Yeah. Athi utamkhulu hayi namandazi. Ningembathi ibhatyi nje cwani nenze banise nive phambili because asizazi ezirhwexayo thina. Yes. So khona usisi naye ongumprofeti ekuthiwa ngusisi Nompucuko but ke wasweleka. Oh. Nomnye usisi ke khoyo ngoku and then ibe ndim. Ibe ngutam kodwa ndim omncinci kwabantu bona sebebadala. Ayike lembathiswe ke apha ibhatyi katamncenkulu ende nabo bembathile but abendleleni mina ndihamba ndifuna ipayi. Inkosi ithi nawama ngexesha elithile ichaze ixesha kodwa ngasakhumbula noba ithi ngezixhobo zantona kodwa lixesha elithile layo. Yes. So xa akho umuntu ukwazi ukuyitolika lento. Kodwa elixesha lichaza uba ngo-12. Okay. Thina sivele sihambe ngo-12 wasemini. Hambe sithenga apha endleleni. Sithenga idrinks, sithenga ama-apile. Ithi inkosi xa sijonge xa sekufutshane Matatiele. Ithi nomthani yaphi? Ndithi siya kule ndawo osithume kuyo ku-Israel. Ithi nihamba kanjani ningembethanga esirhwexayo? Sibile sithe ntsi kwi-fiesta. Ithi njengoba usibona sembathile nje sembathe ezo zirhwexayo nje ubusibona sihamba apha. Yes. Ithi ezirhwexayo ndithetha ukubekwa kwamacephe phansi uzilo lokudla. Oh, ish. Asibile ngelo xesha. Ithi ke inkosi anditshonga uba nihambe ngeli xesha. Ndithetha u-12 wasebusuku. Ngoba umuntu endifuna ane-athende kwii-borders uzawufika ekuseni ngo-6. Jikani ke niyoqala back. And eyoba ndithi mna imali yaphela hayi. Inkosi ithi kaloku aninimamelanga. Jikani ke. So sajika ke nyani. Yeah. Xa sifike phasi sizobetha u-12 edutywa. Wangena nje utamncinci awusini wathi hey tata ude kanti siphazamile. Sibuyise nezibhatyi kungathethwa lento bekuthethwa ifasting. Ne. Hayi ke nyani sajika. Bathetha nje 2 minutes bese bethu 12 sebese siyanduluka again. Yeah. Afanicingele le mali ekwanjwe ngayo siphinda siyaphinda. Sahamba ke ndame ndilala ke mina ngapha endlini manje kuthiwa mandilale mina ndilale. Ithini inkosi mntana wami ayithethanga qha ndilambile uthi hayi kaloku fastiwe andithi nguwothe makuzila ukudla injalo sawudla xa sibuyayo. Yeah. Sihambe sithi xa sifika kwi-borders ke tata zaseqasha snack. Ndisemncinana ke futhi ndikhule nezihlangu sendikhathele nayo lento. Utamncinci ndibambe ngesandla. Athi abulise lo sisi abuza impilo athi hayibo baba niyaphi nengane. Athi kana ke siyobona umhlobo wethu le eLesotho. Pho nihamba nengane? Uthi ewe siyobona umhlobo wethu.
athi lo mama hayibo ngubani lo mngani wenu lento yabantu iCassius bezinincokolisa nje yes athi utamncayisho ubona umngani wethu uIsrael Manosa yo lasizwa lahle ezositembu wabaleka ojikela ngapha ya hayibo utamnco wamzama umlandela sisi wethu sixelele a little bit about lo muntu wathi ngiyacela jikana angizubuya lo muntu uyazingelwa apho ubulala abantu hayibo ndayiqonda ndavele ndavuya because mama uye wathi beke kwathi kanti akekho nomuntu lo muntu zakubetha uqotha apha emzini wami uhamba ngemali yebandla ndavuka ingoma hambe icula sabe hambe sicula noTamci sesimfumene theka nyani lo muntu ukhona hayi ke nyani sahamba safika xa sifika kule ndawo kuthiwa kwaNetherlands sigqitha komaquthini mina nivele ngefestile andiculi manje nto utamncilala mfo ndithi nizolala ngo lo muntu ukhona nyani yes ayasifika kule ndawo kuthiwa kwaNetherlands ke tata sibuzisa ngalomuntu akho nomnye umuntu omaziyo hawo enkango le ndawo sihamba kuyo kuthiwa ilali yakwaNetherlands iphela apha so hambani ngalendlela nina okay so xa sihamba ngalendlela lendlela inamatye imoto encinci yahithisha yes sihambe siyivula ke ibili mina phofa ndiyohoyanga nobiyabila noba ibila ngawusela bayihambile ngaba babonayo bayawuthini bayathini yafuna amanzi ngiba nje babethi yahithisha imoto mina sendifuna uyofika kulo tata yes hayi ke sihambe sibuze noma tata sabuza abantu abayi7 abamazi kwa yonke lo muntu bajika ngoko bathi yabona phino wasambisa into engekhoyo akaziwa lo muntu wakho apha hayi sendiyalila ke mna utamsana umshawuta yeah yekeni hayi ke nyani xa sifika sithi xa sesihambe phakathi elalini abuza uTamci asikwazi nokuthetha isizathu kodwa uTamci uyakwazi into encane ke ndiyamva lento ayipitilizayo kodwa andiyazi yeah but incwadi le Israel andibhale kuyo ndibhale phansi ndiyiphethe yes hayi ke asifika ke ndifuna ukubonisa yena asifika ke phaya kulelali yes sibuzise kucaba akho muntu umaziyo kude kube khona nje umama othi kumzi wakhe sihambe sifike pha sifike khona ixhego uTamci besendiqwece nguye lo nditayita mncane mazi kandimbone yeah so ayike asifika apha uTamci besendiqwece bana nguye lo ndithi andimazi Tamci kodwa undibhalele asibuze lo tata simchazelwe size kanjani yes athi anzange andimazi walowo muntu mina sandamva nasephupheni lo muntu enithetha ngaye oh ithi inkosi buza lo tata bana uyayazi bana nithunywa ngubani na ndithi ndisho kuTamci nhlebe Tamci ithi inkosi manibuza ubana lo tata uyayazi basithunywa ngubani aTamci ke mbuze so xa ndihamba ke noTamci ndihlala apha njoba ndihlala phakathi kwakhe nje fika ndisingatha apha phakathi kwakhe so ndiyamhlebela enze kubana ndingamane ndisuka apha esitulweni so wayethanda uba ndihlala apha phezulu kwakhe ndimkrwece ndimhlebele athi mbuze ke ndithi tatamkhulu uyayazi bana sithunywa ngubani athi ke naka andiyazi ndithi ke mna ke njoba inkosi ke yayithe yanithuma wathi uTamci mandibuza ubana xa bebuza abantu banithunywa ngubani sendithina yathi ke inkosi uzothi uthunywa ngulo odale izulu nomhlaba yes ngulo ovule ulwandle kwawela amajiphutha uthunywa ngulo wawisa imitheni setare kwazuzisa amaxhamakazi uthunywa ngulo olilitye lembombo uthunywa ngulo obubomu yes uthunywa ngulo ubomi bomntu bonke budiphende kuye hayi ke ndatsho izinto nami sezisengqondweni ngoku yes so avele la tata nithunywa nguye sikena athi ndiyamazi ngumtshana wami kodwa bendisesaba ngoba uyabulala ngoko ke xa nithi nithunywe ngumuntu onje onkunkulunkulu uzanikhusela wabe ke secela abantu abakuthiwa sithi intoni kanene thina apha iforum okay kodwa
ngokwakuthi sithi liso lomzi abantu abajongilali Oh yes. babasithathe basisepha Mm. asifika apha indlu nje andiziphethanga ngeefoto ezininzi zethu ezinye kuba kwakukudala ndashiya kutamca. Okay, yes. So asifika apha le ndlu yenziwe ngamatye. Mm. Xa sifika apha icaba kho umuntu apha kube khona usisi simbona udlula simbiza uthi amncambize ke ngesisuthu athethe lento yakhe endingayivayo. Mina sendifuna udlala ke. Yes. Qathi utamnca hayi awuzudlala ke before awuzudlala ke ngoku uzodlala after sesimbonile. Eva because Yes. beke wadlala ngoku uzawuvele wozele ungakwazi inkosi izawuphoxeka ithi okay so uhlala apha esidulweni and awudlanga nokudla uzawuphelelwa ngamandla. Ayike ndithi mina okay tamnca sendifuna de afike nalomuntu basode sidle because kuthengiwe ukudla apha. Yazi nalomuntu uthena ngadavele Eish. athi lo sisiyeni azichazele ukuthi sisathi unguMarorisanga. Oh. Athi nize kulo tata sithi ke nake utamnca phendule athi hey ukwamamhape nazoba kwamamhape kodwa etywaleni. Oh. Hey kwamamhape ukhombe ezantsi Yo. and kwamamhape nje kwehliwa imoto izahamba ihitisha. Yo. But ke mna nankinga noba ihitishile noba ayihitishanga ezilonge Masifike. iyofika kwamamhape kuloo ndawo. Eh. Sihambe bhatata sofika ezantsi ebusuku. Mm. Xa sifika pha ebusuku sifike xa kuthiwa usandophuma apha siphinde sinyuke bajikelana nami ngoku sisi ithende lento engathi ayihambi kakuhle nje nje ungathandazi nje ngokusehla sinyuka nje. Hayi atomzana umngxolisa yekeni. Yes. And xa bengingxolisa mina ndivele ndiyephe enkosini bana bayangxolisa ngoba bathi uyabona ngoku ndithumile ngoku inkosi iyaphola ithi nizawuza nize kuye. Okay. Hayi nyanisithi xa sifika ke mina kandisahlala ecaleni kwabo ngoba bayangxolisa usisi. Sendlala apha ecaleni kwatamnca. So utamnca uhleli kwesisitulo esingapha sika driver amandleni ngapha. Bona bahlela apha ebheki. Oh yes. Xa siqala ufika kulaa mzi salinde lo muntu bekuthiwa umkile kwamamhape. Hey kuthi gqi umuntu. Utamnca salibele kuzelula praise the Lord. Athi gqi umuntu dumelani likhaya. Yo akoyikeki tata. Inqondo mama ndivele ndisondele kutamnca ke. Hayi kutamnca ndimbone nayo yethukile abuza impilo. Yes. Utshilo ke phaya bawaphela kuwane esikolweni nayo kwelusi yakho. Yes. Athi utamnca uyakwazi ukuthetha isilungu? Athi ke nake no. Ndaphela esikolweni kwawane endithikishe. Uyelo. Athi utamsiza uthini ke ngoba sifuna ukuthetha nawe athi ukhona usisokwazi uthetha isiXhosa. Oh. Nesisuthu. Into nayo into esixakayo tata bethe akanamilenze lo muntu. Oh yes. Ngokunakwe hamba enyuka. Hayi ke sihambe ahambe silinde thina siyoyika athi ukukwe ndiyoyika tata malume apha. Athi utamnca hayi masithandazeni madoda. Mina ndisathethi sendincenca utamnca. Yes. Bafike bebaninzi beligquba xa bakubizwe bonke abantu balandawo. Beze bafike ukugcwala indlu le ndlu iflat kodwa yahlulwe ngomdiyadiya like i-curtain. Yes, yes. Kwecala zibhedi ezimbini. Okay. Kodwa siboni kodwa ngapha khona ikabhadi netafile lesafika sahlala kuyo mina ndahlala phakathi kotamnca. Ake ndatsho ke ndathi Israel nowandibhalela ngemini ethile wathi. Athi wena Israel uthi wabulela abantu abanga. Utata osemdala I think ngelo xesha wena 35. Oh. Ngoku njengoba umbona ngoku. Yes. Noba sayilixhego ngoku. Ndithi wena tata wandixelela wathi athi kiyakubula kiyazi. Utamnca imbona iyamkhathaza lento. Andazi noba unosizi kodwa uyazikhumbula izinto. Hayi ke emveni koko ke ndithi ke uyawandibhalela ileta ke wathi ndizokuhlangula. Yes. Athi ke nake akakhumbuli ngale date endithetha ngayo. Ndithi wabhala ileta. Akakhumbule ebhala leta kodwa wayethandaza ezawubulawa. Kulapho wa escape khona bezambulala bamcinezele ngelitye. Oh. So ithi ke ngenkosi kum kaloku xa uthandaza ubhala ileta. Everyone othandazayo Ish. bhala ileta xa ithandaza. Oh yes. So
yena ethandaza enkosini nje inkosi yona ithumela kulomuntu okozokwazi ukukusiza. Oh yes. Uthi yena wayethandaza athi ke ndibuza uba uyafuna ukusindiswa athi yebo. Ayike athi utanca ke ntombi nguwe ke umuntu othonye thina sikhaphe wena. Yes. So mamkelisa uYesu andikayazi noba tata kuthiwa ncam. Hey ndicinga uba babethengane nenkumbuku ya. Ake ndithi cela uphakamise izandla. Utamncubeka isandla sakhe apha emagxeni am. Yes. Endicinga uba wayekhombisa ukuthi uyanisapota. Yes. Ndiyazicingela nje. Aye ndithi cela uphakamise izandla. Ke lo tata. Ayike ndithi ngicela aguqe. Utamncakhulula isilamba amguqise. Phakamisa athi ndithi inkosi uYesu nimanzise yonke lento. So uyatolika uMarosang ngeSuthu abese yathetha lolo. Ayike emveni koko ayike kube mnandi. Sithi thina siyahamba. Yeah. Athi yena uyacela singahambi. Hey bathi ogugu osisi. Yes. Athi ufuna usibulala lo muntu. Bathi masingahambi sekusebusuku. Inkosi vele itsho kumithi sanulala sanuhamba. Hayi ke nyani ibhede zilapha zezibhayidi zincinci zimi oak. Eza zakudala zensimbi. So khona engapha. Yeah. So mna ke andiseyigqityiwe yonke lento. Andazi ke nizawuthi mhlawumbe utamncwa yinikiwe lento yokuthi akwazi ukunimentorisha at that stage. Yes. Because nanike ndikhalele nokuthi mina ndizulala lapha inight yam ndilibele wathini. So utamncane ndikhulela iskipa sakhe ngilale ngeso skipa sakhe. Phofu sisemfazweni. And then sithi sisalele ke mina nilele notamncike. Yebo. Kubalele kwelapha icala siva ingoma beyena lo tata ulele ngasemnyango futhi uba yabefuna usibulele benovela vale phe emnyango thina singapha vele eish sive ingoma ehlabela hawu yathwana liwena hawu yathwana liwena hawu yathwana liwena motimo waruna athi singe sento ndiva inkosi khona sivuke sixhense uwe nezo zikipa sithandaze hey thandaze ke lo tata kangathethe into eninzi ngaphandle kweza zinto bendizithetha but ngoku after sithandazile yes afuna uthetha athi le ntombazana ashubana khona into afuna ukuzenza kusasa. Okay. Kodwa uyacela siphinde simthandazele. Utheke xa iqala andilichaza ngeligama lithi Khalipha balivelaphi because yena uthe xa nibiza wanibiza ngoKhalipha. Kanti inkosi eligama lithi Khalipha kukhona umnyumzi okwapha kufutshane nelali yami. Okay. Ithi inkosi mandiyotsho pha kula mama ukuthi makakhulula abantu bakhe. Aba bantu abathwebulileyo. Okay. Ebese ndithi ke mina hayi ngizawubethwa pha ndiyaziwa ilifa nami yaziwa pha wathi uyawufika uzichaza ukuthi nguKhalipha wakwamangaliso. So nyani xa sifika pha kulo mama satsho siyama nodam sasiyiteam ke. Okay. Abaprofeti ngabaprofeti inkosi ithi hamba uyohlangana nobani. Yes. Hey tata. Okay. So ke sifike ke sitsho ke apha kulo mama nyana lo mama sithi ithi inkosi uba uyenzile into uzofa. Wayegule segula nyana. Oh yeah. Nyani wavuma ke semlo mama. Waphila. Emveni koko ke wabe sesitsho kubana emveni bakwenzeke lento. Andazi noma ke ubakhulula babasweleke kwandithi babe sebeswelekile. Yes, ufuneka baphumle ke ngoku. Okwangempela ke manje. So uyatsho kubana kulandawo kwavela kwavuka kufe amaxoxo amasele the frogs yeah ezininzi and then ke wabe uyaphila ude waziswelekela ke ngexesha lokusweleka sengasaguli ngoku futhi sewamamkelayo uYesu so eligama lithi Khalipha livele apho. Ngesikhathi kufa amaxoxo kusho ukuthi kwakufa imimoya yonke le noma kwakufa lezi zithunzela. Oh yes. So andazi ke babexoxa bathi notamncuta mna wayemcebisa uba watshisa okanye thina ke sasibancinci
xa siyane sive xa sithi hayi ke kwenzeke lento ke mamiye sayike sivuye kodwa sinayo nento esivuyelayo kangaka kuba siyazi asizofumana nemali ngalento. Yeah. So so ngoku into endethusayo uba uIsrael unibiza ngeligama lithi Galiba. Undive ngabani? Yeah. So ayike atsho ke athi xa iqala uthi uzawuthetha ekseni athi uba ungayiyeka ukusindiswa singakubulala ungaze uphinde uphile, singakubulala ungaze ungabona nomunwe wakho mhla wayeka nje usindiswa. Yo nethuka hayibona uyandazi hayi caba udlulile kulana ngayike kuleyo azochaza that ndithi ke mna ke ithi inkosi ke zisekhona izixhobo zale ntombazana eyayikuthwasisile eyayikuthwesile ziphi anyani eze nayo intonganyana encinci egold nekhadi yale ntombazana. Ithi ke inkosi ke amandla ale khadi akule nduku xa nitshisa naniqale ngale nduku nize ngale khadi ngoba ayizutsha. Yazi basaza notami basike siqale ngekhadi ayatsha tu. Ayike satshisa le nduku lento incinci nanoba sesikhale noba yintoni yatsha ke. So ngoku utami ke ngusesihleke ngokusele balisa nje evuyiswa into uba sifikile. Yes. Athi utami hayi ubuthe awuhambi. Ubuthe awunanyawo athi eledeni awunanyawo. Yo avela ahlinyembezi. Unxibe i-training shoes ke but ezi training shoes azinxibileyo zigqwethiwe. Esase left sise right. Sase right sise left. Okay, yes. So athi uyafuna baba ubona. Athi ubuthe uhamba uthe wena awuhambi. Akhulule ezihlangu. Akanazo inyawo esiya. Yes. Njoba yena nyawo nje ngamabandage wonke la. And kulama bandage kugcwele impethu apha. Sibolile sisilona kubenyawo amabili. Izikona ba usathana uyaphila. Hey. And wasikwa lapho besebenzela khona emkhathini. So ke yathi ke inkosi kumke umntana akho ke mhlambe hayi ke mina ndalila ndaqoma ngisoze ndiyamoyika. So utani ke wambekela amanzi wagalela nomadubulane editholo wamhlamba wamfunela iteki okwayifuna iteki etown eMohalezoka. Enze banazokwazi bana yesibhedlele aphinda aboshwe kakuhle abe sehamba kahle ke ngoku. Then wathi utami ke amane efaka inyawo zakhe amane likhulula amane yokhululwa. Enye into ke ngoku njengoba ekhulula nje akanazo ezinyama. Njoba sihleli thina sihleli ngemphundumusi akanazo ngamathambo. Apha ngemva kubhalwe 666 omkhulu. Hayibo. Nalapha ke zingalo kunamasiba yazincanda. Intoni kana lento inamasiba athi. Incabo. Lanto inosibo olude. Hayi. Esasilwane sinesibo elihlabayo. Lezi okay ingungumbane sisho kanjalo. Lesilwane sikhipha amasiba. Yes. So ahlonyiwe ke apha kuyi ngaphakathi emzimbeni. And uthi awahlonywa uthanda. Uyaqiniswa pha ba indlela ozoyihamba. So inkosi ithi masimkhuphe simbangule sopha simbangule sopha. Kodwa yathi ngosingamsa esibhedlele because is spiritual lanto. So utamce manje emsika ngeblade zaphuma noma zaba yi7 emzimbeni. But ndiyanikhathaza kubana angabi nayo inyama yomzimba. Ayike kwaba mnandi kwacaba khona abanye abafuna uthandazelwa ayike mnandi bese ndi out. Because kaloku ndilambile ngoku. Wathi utamke masihambe siye phaya siyothandaza kulahleka abantwana kwathina hayi. Emveni koko ke sabuya. Xa sibuyayo ithi kuma inkosi ndisatya uKFC ke apha ithi inkosi wahamba usidla uKFC kodwa umntanakho ulambile bheki. Ithini into yakho? Ithi ngomntanami lo
akusingomntanami lo utata uIsrael ithi kaloku mzele ngoku kaloku ngumntanakho utamcela ndihleka ngalento isithi yo uzala umuntu omdala kangaka so indililise ke lento so kwacaba ke ngoma siphinde sijike back Oh yes. asifika ngosibuya back yathi inkosi ifuneka eyocela uxolo kumalume wakhe Yo. uba evume isivumo so senta angayazi la kulento yesatanism because abantu xa bemfuna bebemfuna pha kuye ayocela uxolo nakutata akhe ayocela uxolo nakulaa ntombazana leya wayephansi ukuyibulala bayirape ayafa Yeah. hayi ke xa sesifika ngoku sibuya uma sabuya emveni kwenyanga because imali ayingekabikho sabuya ngekho endlini yakhe kodwa samfumana uMarosanga Marosanga wathi kumama kuse uyathengisa inhloko etown sanya xa sifika yo ugcwele amathumbu umzimba wonke Hayibo. wabe selila kikalipha iphansenda futhi bamfikela babantu so bathi ngoba befuna sweleke ayike la abantu abamfikela ile mimoya yakhe lo muntu lokujoyinile pha so ke ngufuna ayihoyile mimoya hayi kumama ke wavuya samthandazela sabe sesithi ke inkosi ithi icela uxolo kumzali wakho Yes. akwabhontshoza engafuni hayi wade wavuma saphinda saya utata lowa usezilalini kwaNetherlands nalapho wacela uxolo ayishama wavuma la tata inkinga izofika xa uba kufuna kuyiwe kule ntombi Eish. andizolibiza nayo igama lakhe Yes. wazothi ke ngoku uba siyafuna asiye phaya ucela ubhaptizwa Okay. hey ayicinga maleno yokubhaptizwa like umuntu obesebenzela phansi kwamanzi wansaphinda dibana amanzi uba powerful more Okay. kaloku Hayibo. iba njalo awukukhupha umuntu endaweni uphinde umfaka kuyo so sithe sisabuza ngalento notamnci naye sithi ayizulunga leyo babhaptizwe wathi ufuna uyofumana amandla kwakhona inkosi yatyhilizwi kum yavele yathi uPhilip nethenwa Oh yes. yatsho kanjalo kum ndithi amncamazi utata uPhilip nethenwa athi utamnci ngowaphi ndithi inkosi ithi uPhilip nethenwa xa sibuza ngalento utamnci vele atyhile eBhayibhileni apho uPhilip wabhaptiza noba ngubani wabhaptiza omnye phakathi kaPhilip uPhilip wabhaptiza umtheno ithenwa Yes. so yathi inkosi kahambani yombhaptiza ngoba uncase okhangela imilambo yalapha kodwa ke sinaye lo sisi ohamba nathi osibonisa izindawo Yes. and ke ngokutata umuntu ozobhaptiza ndim ngoba ndim othunyweyo phofu mna ndingaka Eish. so utamke ngoku ufuneka ame emanzini and then abesendifunqula and then ke ngoku mna ndibese ndibhaptiza uIsrael aphinde ke utamncane ndithathe undibeka ngapha ngoba ndizotshona Yes. I do that ke futhi ndaziva proud ngalonto although ke benifunquliwe Yes. after that uIsrael wathi uyamazi lo muntu wathi ucela uhlambuluka yonke into Okay. kodwa xa sifika endlini Yes. hayi ke nyani safika endlini wachaza istory sakhe uthi wathi xa efika pha esiswa ile ntombazana ngalamini wahlangatyezwa ngumuntu ongena nhloko omfutshane owafika wamanga Hayibo. xa efika amanga pha wamhlalisa esitulweni esisitulo sixhomekeke siyajinga kodwa apha phezulu kunomngxunyo ongangeni inhloko kuphela kwasona singathi sisispring xa uhlala sivele sinyuke Okay. singathi sifakwe ispring Oh yes. so once uhlale nje kusubotshelwe lamabhanti sivele sinyuke inhloko yakhe yongena pha Oh, okay. uthi xa sinyuka lo muntu emhage wamsapha wafika kukhona ilahle elikhulu eliphaya Yeah. elaqalisa lahleka ihour yonke lahleka kwavela amazinyo Elahle. elilahle lomlilo uthi lalo lisithi uba uyafuna sithethe kakuhle sela apha wayibona iglass yegazi siza Yo. uthi xa iqala uresistor wabanjwa into emqaleni wasela
So lento tata iyafika ngapha endleleni yami ukuthi usathana akacengi akanayo into bathi hayi mntanam wawusela amacepha abemabini efuna wenza into uyakrwitsha Oh yeah. is either uyafa okanye awufi akanandi banalonto Yeah. uthi wathi xa ephinda wathi xa egqibosela le waphinda waqwitsha kwakhona kwezenye kwakhona emveni koko walathela ilizwi sawubuya sithethe sehla isitulo xa sisehla isitulo naba abantu abangenanhloko emthatha beyomfaka emngxunyeni apho ke besondliwa khona ngale nyama apho kwafika abantu bephethe itray nosana oluselincinci nebhoso bathi ke ukutya kwakho ke kwanamhlanje Hayibo. olusana luphilile ufuneka ngalusika inhloko alusika intamo alusika umlenze uthi ndadla apha ndalenca negazi uthi futhi ngokusilento seyingaphakathi uthi so njoba ndivalelwe pha ndiyatrain izinto ndifaka izinto ndaphuma ke aba ke usathana wandibona into ngoyena muntu obalulekileyo like onamandla ngoba igama lakhe akangu-Israel umutlatsi so Israel ulithiwe pha kuba ecaba uza nabantu abaninzi njengo Israel oseBhayibhelini into kanjalo uthi ke abantu abayi1000 ufana uba uze nabantu abayi10 ozobajoyinisa kulento yabo ababulawayo nabafayo nabathini mawubulawa nje 1000 usafana usadlala awukabi nanto yo and noba ungathi uze ne69 million usaze mhlawumbi uyabethwa ubana uba wese mhlawumbi ubuthunywa endaweni waziwayo bakhona abantu uthi ke kakhulu ezistadium siyazithanda izistadium xa kuphunywa kuyodlala ibhola kukhona umuntu ofikileyo siyafafaza umoya phaya siyabaza abangabethu siyabafaka izitampa bazibona lo miphefumulo leyo siyafika siyibeke phambi kwakhe uLucifer sithi ke naba ke uthi ke ubani uSathane uyayazi abantu abapha bayi99 wena wafika nabantu mhlawumbe bayi95 ubethelwa la aba baseleba baselele ntoni and ubethwa ngaphezulu koba ubuza ubethwa so uthi ke wahamba ke ezindawo sesaziwa kwiindawo ngendawo ebulela abantu ezistadium ezikolweni bafike besithi sizopha abantwana izikipa nokutya kanti ukutya kugalelwe inqathe ekuthiwa nguhlahlahla andikayazi uhlahlahla intoni kodwa linqathe elaziwayo elibulalayo abantu bavele bagule baswele ke bonke so uthathwa bonke uthi ke kodwa bazawuphila abanye ke bazawuphekwa mhlawumbe bazawuba sisidlo isapha yangomso madoda so uthi ke ndakhula apha ndithenjiwe kodwa ndithenjiwe nje ndiyabethwa ngemistake nje incinci ndiyabethwa uthi asilali apha sehla sinyuka athi xa ibalisa lento alile endibona ukuthi amncelila ngayo mina kodwa konke indilisayo but xa belila inhliziyo yami iba buhlungu so athi Khalipha ungazuyeke ukusindiswa because sikutargetile hayibo because seyizininzi indawo ofike kuzo wamosha kuzo eyoqala ileya yaseThekwini Beach yes so ndiqonda hayi ke vele nqoma mandithandaze ngokatsho itamnca vele ahleke ne nqoma mandisele ndithandaza ngoku ngabe sandibamba ngathi utamnca amiyayiza akazi ukubamba ngoku sele balisa mntana yes hayi ke into yangoku izoba yile ukubana akezanga nayo le ntombazana athi ndiyamaza pha khoyo useMazenot kodwa ndizawucela xa siya khona nindifake isinqwazi nindemboze ngoba ndisakhangelwa ndisafunwa hayi ke utamnca afuna isport esimhlophe lapha ngemva yena thina utamnca sihambe sikhangela athi naku kokwabo xa sithi siyaphuma kukho sisi nje bethu nababonakala bayazigulela basisi
kune washing ephandeni ica bazohlamba washing abeleka abantwana tata wakho babona abantwana bafika beveziwe base Ethiopia baneziso ezikhulu Oh indlala. banje abantwana babo Yo. so I ask Israel why benje uthi ke when the devil ekukhombile noba ngade uphuncuke kodwa usoloke ebeke istigma sokubana ubone ukuthi wena usendlele like uSathane okanye mandithini xa uSathane wakukhomba Okay. waze waphuncuka kodwa kukhona lento azafuneka isihlalisa istigma esiyenza uba abantu bakujonge kakubi Oh. because napha emkhathini uyafunwa Okay. ngoku apha okay. uthe xa wafika wakhulelwa waba positive ngoku uyagula Oh. so uSathane ufuna angcuncutheke and ayifuna kubana xa ethe wangcuncutheka uba uyathanda ngazibulala Oh ish. into efuneka ngumphefumulo kodwa makube khona nje into eza kwenza ubana ubomi bakho bungabi mnandi ubone ungekho ungehepanga phakathi kwabantu uthi so xa etargetiwe ezweni lobumnyama umuntu akayekwa nangoku asaphilayo Oh. iyo lento funeka ungayeki ukuthandaza Oh yeah. singene ke apha singene khona lo bhuti ucabanga ubhuti wabo ayutamnga abacala abahlekise atsho kathi sithunyiwe sisuke Eastern Cape Yes. unomuntu wakhe wamosha apha kodwa uzocela uxolo hayi lo tabhuti avila athi hayi wonke umuntu oza kumndicela ocela uxolo andinangxaki naye sakumxolela hayi ke ayichaza utamnca sebukukwazi ukuthetha isudi kodwa ke noMarosanga yasikutolikela Yes. avele utamnca moshe ngolibiza igama la tata ukhangela iibhushe zakhe ukhangela amazembe Yo. hayi utamnca wamthobisa esithi kaloku noYesu wabulawa izono zethu ekwasesinye nesono esokuba ufuna ubulala njengoba ngosele uThixo amxolele nje makazocela uxolo it means ngoku uThixo ufuna ukukhulula wena kwinzondo yakho akhulule nale ntombazana noIsrael abe right uThixo sefuna kulawula uxolo ngoku kwezi family zonke. Yes. Hayi shamwathoba utata abantu wabizwa naye usisi sifuna umbiza wabizwa nosister wakhe. Hayi kubakhe balila ke kwathuthuzela kwaba kuhle siyabona sebeyancokola noIsrael ayityini kumnandi apha. Hayi ke utamncoshiya lo mali ayishayo kwenze babakwazi ukubana babe nento ukudla. Yeah. Yathi ke nginkosi ke ndifuna ngonike ngokule ndawo apha besebenzela khona. Ukude le masere phezulu. Hey. Yes. Sofika pha. Phaya utho umphathi waphaya anganiboni. Utho umphathi waphaya unezindlu phofu wasibonzwa nakwathi uqala apha emzini wakhe. Ehe. Andilunga ngosuka la ufika eRoderport. Oh yes. Umzi wakhe. Omkhulu. Umuzi umuntu ayedwa? Ehe. Andazi noba ke mhlawumbi kulo unqulu uSathane wenza uba kubizwe nabanye kodwa umuntu ophethe kule ndawo. Le ndawo yifem ke tata. Okay. Apha uthi uIsrael siyakhupha siyafika apha sicheba abantu siba crime sibathini baphume bayoma endleleni bebahle. Oh. Ufika wena ufika uthi hayibo benicheba phi? Utsho ke bathi hayi sichebe apha. Yeah. Abakwanamba bani baya abantu beyocheba apha anizubuya pha. Unqonywa inhloko pha. Yo. Nenye ningazi noma ama tricky ukuthi kudonseka abantu baye lapha. Nokuthi ke uthi uIsrael phaya kuyalanjwa phaya. Inansi ke grant yaphaya ngelo xesha. Yayi 25 liter yeoil. Plus no milimili. Oh. 25 kamilimili. Ehe. So ke ngoku indlela lo tata enza ngazo zininzi. Umuntu ongusisi okwi periods. Uyaya phaya. Uzofumana ke mhlawumbe mandithi 2000. Uzofika ahlele nalenyoka. Zonke ke ezintsuku. Anikwe lo mali ke. Yo. Uthi ke ngabo ke abantu abazizityebi pha. But ngokuthathwa kweligazi
sebebhalisiwe ngaphansi kwamanzi yo because igazi line soul. oh yes Kodwa ke mina ngenxa yokulamba kwami ndiyofuna imali. hey So most abantu bapha mhm hayi inkosi yathi ke masiyothandaza ke singene sinyathele sithini. Angisakhumbula ilizwi inkosi yaliveza kuTami kodwa mina kum yathi mandinyathele okay asingene ngaphakathi. Emveni koko ke sabe sesiyahamba ke wabeke uyahlanguleka uIsrael wakudala ke tata ngoku andazi ngoku kodwa bendikhende ngathi kuthiwa washumayela wabanjwa okay ubacaba ubiza namagama abantu abasemagunyeni wabanjwa ke oh yeah asikaze siphinde ke siye kuye. Yo siyabonga nje isibindi sakho ngibonga kakhulu futhi inkosi okuyiyona ekuthwalile yakuphi isibindi uzufikela ngobufakazi bakho angisazi manje bengine question ethile somewhere lapha yabukhuluma something okay ngizokhumbula mhlawumbe mawusubuya futhi uma ngabe ngiyikhumbulile bese ngiyibuza mhlawumbe soqala ngayo but nje ngiyambonga futhi uNkulunkulu kakhulu ngawe ubufakazi bakho buyosiza abantu abaningi nokusixwayisa ngalezi indawo esizithanda esihambayo esithi zinhle kanti yasazi kwenzakalani lapha yeah eish ubuyi target nawe hayi cha manje uhamba nenkosi uyoba i target kodwa ngeke enze lutho uma kunamanga yes angithi kuwena mbukeli ekhaya ukuze ukwazi ukuthi usinde uyezwe ezweni ukuthi kunjani uyazizwa izinto ezikhona ukuze ukwazi ukuthi uphephe mawungakamamukeli uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho ngeke uphephe ngeke futhi ulazi iqiniso uyohamba uyifaka eindaweni mhlawumbe futhi ngenxa yendlala kanti usuthengisa ngomphefumulo wakho kuningi nje ozokwenza okuzokulidela ebumnyameni until uthatha uJesu ukholwe umconfess ngomlomo wakho abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho ukholo kungenhliziyo lisho njalo izwi ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo iyaphila lenkosi sikhuluma ngenkosi ephilayo la iyanqoba konke ingakho ezambula lezi zinto lezi ingoba yena uyazi ukuthi vele usathane ngeke enze lutho unqotshiwe ingakho uyazambula ke manje nawe mawuthatha uJesu futhi ake ngikhulume kakhulu kubantu abathwele kuyafika nje ukuthi angikhulume kubantu mhlawumbe abangena kulezi zinto zobumnyama and manje bangena abanye bengazi abanye bangena bethi bayasiza lalela ke usengashintsha usengaphuma ungamsabi uSathane uzokusabisa ngokuthi uzofa uzokusabisa ngazo zonke lezi zinto asabisana ngazo uma nje ungakhetha ukuthi uJesu uzoba inkosi abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho uyokuhlenga ngisho noma ngathiwa kuSathana ngakubulala ke sithi nje uyakubulala kodwa uma ekubulala esewamukela uJesu waba inkosi nomsindisi okuphila kwakho izono zakho yithethelelwe so ungasabi lutho mamukele mthathe mhlambe nje amazwi akho okugcina nje amazwi ami okugcina mbukeli yebo ngawukuthi uYesu uyabuya ezi zinto esizijabulisa ngazo zomzuzwana yes sizawuphela and enye into endifuna ukuyisho ukuthi ngapha yakwencwaba ukhona ubomi yes and xa kukhona abantu abafakazileyo ngezi zinto waziva kodwa wangamvuma uJesu usengxakini yes ngoba ungcono ube kanti ubungamvanga yes ba uYesu yasindisa into endifuna ukuyitsho kuni babukela ukuthi uSathane ukhona uyasebenza and uyamcaphukela umuntu akamthanda umuntu because umuntu uyiimage kaThixo oh yes so ufuna yonke into azawuyenza imenze uThixo imenze ebhlungu ukungathobela uThixo ukwenza izinto amasiko ezinto uThixo angazifuniyo uyamhlukumeza uThixo and uSathana wenza lonto ukuthi abantu bonke bafe baye kuye bangamthobeli uThixo so wena ongekamamkeli uYesu mamkele uYesu and uYesu akusaselanga thuba abuye ungafi ungakhange uze kuYesu and uYesu uyakuthanda uYesu wakufela uYesu
obubomu buphilayo abuveli kwenye indawo ungazikhonza izinto ozikhonzayo kodwa ubomu eyona source yempilo nguYesu buyela kuyeke inkosi enisikelele ndiyathanda sicela nje usivalele ngomkhuleko baba wethu oyingcwele baba wethu othandekayo sibonge kakhulu Nkosi ngale session Thixo wethu namandla onke ube nathi siyabulela Nkosi abantwana bakho abamameleyo Nkosi abanye bancaniwe abanye baxakiwe abanye Nkosi kunezinto abangazikhuluma abebengazi ukuthi zingasizakala kanjani kodwa Nkosi ufikile ungumkhululi wabantu abakhonxiweyo Heavenly Father egameni lika Jesu waseNazaretha ngoba Nkosi izwi lakho Thixo wethu namandla onke likhulula apho Nkosi bekuvalwe khona negama lakho lilesinikwe lona elingaphezulu kwento zonke siyathandaza right now uba kukhona umuntu Nkosi namhlanje obotshiwe siyamkhulula ngegama lika Yesu waseNazaretha we disarm yonke into Thixo wethu ongcwele zonke into ezibanjiwe luchaba endaweni zobumnyama siyazikhulula ngegama lika Jesu waseNazaretha moya ngcwele siyabulela ngale session Thixo wethu ongcwele egameni lika Jesu amen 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 ngomusa kaNkulunkulu asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo amen